La oximetría de pulso, con monitor de signos vitales, mide de forma precisa y no invasiva los niveles de oxígeno en sangre, a través de un sensor colocado en el dedo. Es ideal para detectar problemas respiratorios en tiempo real y ajustar tratamientos de manera eficaz. La oximetría de pulso proporciona un monitoreo rápido y cómodo, mejorando así la salud y la calidad de vida del paciente. Con más de 30 años de experiencia en trastornos respiratorios y una sólida formación académica, la doctora Sonia Rodríguez brinda conocimiento confiable para el bienestar pulmonar. ¿Tienes dudas sobre tu salud respiratoria? Agenda tu cita hoy llamando al teléfono 378-781-3141 o visítanos en Avenida Colosio 1056, en Tepatitlán, Jalisco.